mendengarkan azan di masjid, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Macinro lagi, Allahu Akbar, Allah. Asyhadu an la ilaha illallah. Kita ikut, asyhadu an la ilaha illallah. Gangkanna la ilaha illallah, macinro lagi, nappa mabbaca doa. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah, ati sayyidina Muhammadan al wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajatal aliyata rafi'ah wa ba'athu maqaman mahmudan alladzi wa'adtah innaka la tukhliful mi'ad. Aga barakka'na jamaah dirahmati Allah. Siapa yang mendengarkan azan, nacinrolai tobbangnge, kemudian mabbaca perelluang pada tohonna ubacangekki, maka insya Allah orang ini akan mendapatkan syafaat nanti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nalolongi syafaatna Nabitta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawwala, amma ba'du. Hadirin wal hadirat, sidang jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ri wettu mabbarakkae, engkanna mofi Fuang Allah Ta'ala nafassiddi dua agaga nassabari nariasekki rupa tau. Aga iyaro nafassiddingenna Fuang Allah Ta'ala? Lanro ale sibawa nyawae. Narekko massarranni salah seuwanna, makkeda anre gurutta Kali Sidenreng, akko lanro ale bawang yappunnai, yasengngi wuju. Ya, de'ga nyawa yasengngi wuju. Akko nyawa bawang yappunnai, de'i gaga lanro ale, makkedaki wariala. Makanya iyaro baca doangnge duang rupa. Akko to mate makkedaki baca doang wariala. Akko to tuo makkedaki baca doang salama. Possi bola, dare, galu, pangempang, baca doa salama. Kan untuk to tuo iyaro. Sininna warialata mappammula alau lettu orai manorai yattang. Wariala maneng aseng. Nayasekki rupa tau narekko massiddi mofi iya lanro ale sibawa nyawa. Maka jamaah dirahmati Allah, selama engka mofi nawerekki Puang Allah Ta'ala iye, maka selama itu pula kita diberi kewajiban untuk beribadah kepada Allah. Nah, alhamdulillah, engka mukki jamai seddi pakkasiang yasengnge sempajang subuh. Na appalanna sempajang subutta, aja laloki na engka mompo nawa-nawa ri pallawangetta, melo pasiangke'i sibawa linota. Akko asogireng tasappa naloki mabbere jama, wajini mabbere jama. Magi wakkada, apa tannekkoro monro. Tapi narekko alebbirenna Puang Allah Ta'ala, riona Puang Allah Ta'ala tasappa, meloki pakkassai atangetta lao ri Puang Allah Ta'ala, laoni mabbere jama. Makanya engka tau salah paham. Makkemaga pale iya pabbere jama ka, bali bolaku tennia pabbere jama, nacosogika. Memang tennia. Tapi jamaah dirahmati Allah, engka pakeang-pakeang wedding tapake supaya malomo menre dalletta ri sesena subuh. Niga-niga makkamalakengngi, de' nitai afarrirenna lino. Kegero ri wettutta massempajang sunna qabliyah subuh. Ri wettu mappamukkutta, rakaat pertama bacalah Alam Nasyrah. Rakaat kedua, tabaca Alam Tara Kaifa. Makkeda anre gurutta Kiai Haji Maimun Zubair, Pura de' naitai tu tauwe afarrisenna lino, narekko namannennungengngi nakkamalakengngi massempajang sunna qabliyah subui, rakaat pertama nabacai Alam Nasyrah, rakaat kedua nabacai Alam Tara Kaifa. Makkotoparo pemeng ifabelai pole ri lasa makalelleng. Apa makkokkoe jamaah dirahmati Allah. Sisalani tomatoatta riolo-riolo. Iya, engka mopa neneku iya lasana peddi ulumi bawang siba peddi buah. Makkokkongnge malolo mofi tauwe nakennani kolesterol. Malolo mofi matu asam urat ni. Nattudakko masiji'e, samanna makalele pappaneddina ko deni mettona nasanre. Magi? Tuli melo tabbaliang. Mangerre cekkonna, matanre tekananna. Nattudang metta, maja metto pappaneddinna ko de napallampui ajena. Mengngengngi. Iya. Makkokko de namakkeda malolo tauwe namacuai, pokoknya yasengnge lasa. Iya. Bahkan sekarang, mabiccu mopi ananae, biasai makkacamata ni. Tomatoatta, de naisseng yaseng kacamata. Aruni pulo taung umuru'na namalessi mopa, maccakka mopa pakkitanna ngaji. Iro sisalana. Sisalana tomatoatta riolo makkukkungnge, makanjai pake-pakena. Ya, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, alhamdulillah, purani onna ipaselennereng sempajang subutta, insya Allah ina matu terangi mancaji sentre. Apa kuburutta matti, onroang macike, degaga loangengngi sangadinna fakkasiatta. Kuburu'e mapettang, degaga siangnge ri lainna sempajang subutta. Maka jamaah dirahmati Allah, akko yengkalingani bang masiji, kita bersegera. Tama wettu sempajang, kita bersegera. Aja makkeda matupi, cinampepi. Apa khasirul musawwifun, khasirul musawwifun, khasirul musawwifun. Rogi to mappattanjengnge, sapu rifalai to mammatu-matu'e. Degaga nalolongeng to makkeda campe'pi, campe'pi, degaga. Kena Nabitta khasirul musawwifun. Gangkanna biasani engkalinga imang masiji jama-jamatta, oh, jama-jamatta. Kalau kita paham jamaah dirahmati Allah. Akko engka tau de nangka nahadiriki pangollina Puang Allah Ta'ala. Biasa ri lino ri memi paccallang. Biasa ki runtu to mate, de namelo aga senna limanna bahasata kan. De namelo tangko yase'na buang, de namelo maddaka. Bisa jadi diazab di dunia. Magi, de metto nangka nahadiriki pangollina Puang Allah Ta'ala. Makanya akko runtukki to mate de namelo maddaka limanna, aja tapassai. Apa wedding polo. Nattiangngi agamata tu ipassa. Makanya ko engka to mate, aja tapaliwengngi 10 menne, tapasenangngi asenna. Olahraga jenazah. Iya, tapakedo-kedo ero anunna. Iya, persendihanna. Supaya malemma'i matu icemme, malemma'i fakedo. Narekko runtukki to mate, de namelo maddaka limanna, coba tudakki di sebelah taunna. Duduk di sebelah kanannya. Azankan telinga kanannya, komatkan telinga kirinya. Barakka'na bangnge matti, namalomo matu itu maddaka limanna. Malomo tafenre limanna ko ise'na buana. Ya. Dan berkahnya siapa yang mendengarkan azan di masjid, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Macinro lagi, Allahu Akbar, Allah. Asyhadu an la ilaha illallah. Kita ikut, asyhadu an la ilaha illallah. Gangkanna la ilaha illallah macinro lagi, nappa mabbaca doa. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah wassalatil qa'imah ati sayyidina Muhammadan al-wasilata wal fadilah wasyarafa wa darajatal aliyata rafi'ah wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adtah innaka la tukhliful mi'ad. Aga barakka'na jamaah dirahmati Allah. Siapa yang mendengarkan azan, nacinrolai to bangnge, kemudian mabbaca ferelluang pada tohonna ubacangekki, maka insya Allah orang ini akan mendapatkan syafaat nanti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nalolongi syafaatna Nabitta. Dia akan mendapatkan bantuan di hari kemudian. Syafaatna Nabitta nalolongengi tauwe. Nah, makanya ini salah satu pintu-pintu yang kita buka supaya ilolongengi barakkae, supaya ilolongengi riona Puang Allah Ta'ala. Dan insya Allah kita lanjutkan lagi, tau iya engkai nacacca Puang Allah Ta'ala. Orang yang dibenci oleh Allah. Jadi, ko icacca ko Puang Allah Ta'ala, kesimpulanna, to dena salama, to macilaka mati tu ko akhir. Yang pertama tadi malam, qati'ur rahimi, to iya engkai pappettui assisompungenna lao ri padanna rupa tau. Yang kedua, al-kibr. Aga yaseng al-kibr? Asombongeng. Ada sifat dalam dirinya merasa lebih baik dibandingkan orang lain. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin min kibrin." Pura de' nattama suruga to iya engkai ri laleng atinna atakabborokeng muni pada biji-biji sawi. Ko engka paddare' biji, paddare' sawi ko, naisseng tu makkeda maka biccu'mi. Kenni'pa. Kenni'pa ero biji sawi. Maloppoi biji ladangnge. Tapi makkeda Nabitta, de' nattama suruga to iya engkai ri laleng atinna atakabborokeng. Magi? Puang Allah Ta'ala berhak yasengnge asombong, atakabborokeng. Al-kibriya'u ridai wal azamatu izari, faman naza'ani wahidan minhuma kazubtuhu ilan nar. Makkedai Puang Allah Ta'ala, iyatu asombongengnge, iyatu alebbirengnge, appunnakku, pakeakku iyatu, nanigi-nigi melo malai salah seuwanna, kazubtuhu ilan nar, wedding pertama laleng naraka. Makanya ada orang itu masuk neraka tanpa hisab. De' iparessai, salah satu di antaranya orang yang sombong. Termasuk di Iblis. Iye lebo'ne tanae. De' gaga onroang sangadinna pura nonroi Iblisi massompa. Pura maneng nonroi suju Iblisi, tapi mancaji tanro-tanro ko Puang Allah Ta'ala. Ijello lampe ko Puang Allah Ta'ala, makkeda to lise neraka ko iko, aga passabarenna jamaah dirahmati Allah. Wettunna isuro suju ko yolona Nabi Adam alaihissalam. Usjudu li Adama, sujukko ko Nabi Adam. Aga naseng, khalaqtani minan nar wa khalaqtahu min tin. Eh Puang, tasuro kaga suju ko Nabi Adam, tasuro kaga suju ko Adam. Namanessa-nessa je iya tapancaji pole ri apie, Adam tapancaji pole ri tanae. Jadi ko engka na sipa ko ilalengngi pabbu, engka sipa ko merasa lebih baik dibandingkan orang lain, lebih makanjaki dibandingkan orang lain, lebih malebbiki dibandingkan orang lain. Hati-hatiki. Hati-hati. Jangan sampai inaro yaseng asombongeng, inaro yaseng atakabburukeng, nasabari na de'na ilolongeng deceng lino, de'na ilolongeng deceng akhirat. Maka parellu tuli iparessai aleta. Parellu iparessa aleta. Aja tale hakna Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sininna pappujie nappunnangi Puang Allah Ta'ala. Esso-esso ibaca ye, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, sininna pappujie nappunnangi Puang Allah Ta'ala. Magi pale na menre mo fallong narekko nasanju-sanju ko padamu rupa tau. Kanja'na otomu. Ki kanja'na ciccing mataharimu, potto buroncommu, magi pale na menre ellommu. Pura ganti-ganti ko padamu rupa tau. Bukankah segala bentuk pujian hanya milik Allah? Appunnanna Puang Allah Ta'ala. Oh, berarti de'pa nasukkuru atangetta lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba engka mofi ipoji isanju-sanju. Engka mofi ipoji. Ya. Hati-hati. Bisa jadi ibadah yang kita laksanakan tidak diterima oleh Allah. Nasaba magi engkanna atakabburukeng ko ilaleng atitta. Menre'ki Makkah, goraki gora yolona Ka'bah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik. Eh, Puang, engkani he. Hadiriki pangollita, Puang, engkani. Hadiriki pattampata, Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala. Mabbelle-bellemo. Mabbelle-bellemo. Magi nakkeda Puang Allah Ta'ala mabbelle-bellemo? Menre'ko Mekka. Tennia makkattai. Namelo muji tu isanju-sanju pole padammu rupa tau. Melo mu yaseng Puang ngaji. Sehingga menre'ko Mekka. Melo mui pakanjaki sambutammu akko loko bottingnge. Apa sesana je tu sambutanna tauwe kita sesa. Akko Fong Ngaji, mappi melo mattama ko terowongangnge, tamaki Fong Ngaji. Ih, loki mabbosara Fong Ngaji. Bukkai bosa anreki biji nangka e, indo beppa ga, kateri salla ga, nona manis, cantik manis, nenek manis, kamanangi teppu. Tapi sisenna yanu, tamaki, tudakki. Ifalingesi matu teng Allah, tekkecce'si. Sisala. Makanya, ucemo Allah Ta'ala. Kenapa Allah marah? Gorani gora yolona Ka'bah, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik." Tapi ternyata tania Allah Ta'ala yakkattai. Aga tanranna tauwe narekko pole Makkah Puang Allah Ta'ala nakkattai. Pede macawe ko masigi'e. Apa engka to je tu makkokkongnge pole Makkah. Ko mi bawa Makkah massampajang. Lesui mattana ogi, de aga nalejja masigi'e. Majjuma de to. Tanda-tanda hajinya tidak mabrur orang seperti ini. Jamaah dirahmati Allah. Jadi ini yang kedua yang perlu kita hindari, makkeda, aja lalo tafiarai atakaborokengnge ri laleng atitta, nasaba makkasolangngi ri seseta, makkasolangngi ri fakkasiatta. Kemudian yang kedua, yang ketiga, to iye engkae nagelli Puang Allah Ta'ala iyanaritu ingkaru sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makkokkongnge engka toje tu tau de namelo pake sengnge haddese. Tidak mau mengakui hadis Nabi. Magi se genne'ni akorangnge yakkatenning. Aja na pake haddese. Nallufai makkeda engka ya Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha." Makkedaro atte-atte'na Nabitta, ile-ile matanna, akka-akka ajena, soe-soe limanna, Puang Allah Ta'ala matoro'i. Nabi itu maksum. Aga yaseng maksum? Nafikkiriki bawang untuk jama dosa, de nengka nafikkiriki apalagi melo jamai. Membayangkan saja melakukan dosa tidak, apalagi narekko melo dijamai Nabitta. De nengka napogau yasengnge dosa, kenapa? Terjaga. Memang hatinya sudah pernah dibersihkan. Pura ipaccingi atinna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makanya, akko melo tokki ijagai Puang Allah Ta'ala, selalu diberi hidayah dari dalam ini untuk menghindarkan diri dari maksiat, supaya manyamekki makkasiang. Tapaccingi tu atitta. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Jadi, tapaccingi. Apa ko marotai, mawatang najama pakkasiang. Matana. Massempajang tarawih ki siladdeki mali 20 rakaat. Yaseng metta ladde. Magi yaseng metta ladde? Nasaba tania teppe tapake tettong. Iya. Coba gere teppe ta tapake tettongnge. Iya. Muni lebbi 20 rakaat, makanca tokki. Muni 40 rakaat, makanca tokki. Muni massempajakki mappammula purana issa lettu subuh, makanca tokki. Ko teppe ipake. Pa Nabitta mulai. Kira Nabitta massempajang luar biasa. Ko mattahajju'i boro-boro bitina, sampai-sampai makkeda benena, "Weh, surona Allah Ta'ala. Magi dan makko ladde kena massempajang na boro-boro je bitina." Tapi makkeda Nabitta, "Iyana wala sukkurukeng iya. Apa to najamika wala tama suruga." Ditan Nabitta makkasiang nala asukkurukeng. Aja wae dirahmati Allah. Jadi kita perlu menghidupkan sunnah Nabi, aja kena capa-capai sunnah Nabitta. Apa makkeda Nabitta, "Siapa yang menghidupkan sunnahku, kana ma'i fil jannah." Sibawa ka tama suruga itu tungke patu sunnahku. Iya. Ko siladdeki maccinrolai sunna iya matanna, iya tona maringa-ringangnge taccinrolai. Tamaki masiji e. Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Sunnahna Nabitta itu kafutu. Massuki pole masiji e. Pake kaki kiri. Allahumma inni as'aluka min fadlik. Sunnahna Nabitta tafatua iyatu. Meloki matinro, bismika Allahumma ahya wa amut. Sunnahna itu motoki, alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Sunnahna itu. Meloki patanre angkana sunnata. Sempajang sunna qabliyah itu makanja. Maringeng tu tajama ko masiji itu, maringeng. Jokkaki masiji e, engka mo wettu misal 3 menne, massempajang sunna subuh ki dua rekang. Tapi coba ni gere ko bolata. Coba ni ko bolata massempajang loro, coba ni ko bolata massempajang asara. Engka ga massempajang sunna qabliyah. Engka ga massempajang sunna ba'diyah. Ibalik, ibalik bilang. Padahal matanre angkana iye sunna e narekko jama ko bolae. Matanre angkana ko jama ko bolae. Massempajang sunnaki patanrekang qabliyah, qabliyah loro ko bolata, nappa loki mabbere jama ko masiji e, pada angkana ko massempajang tahajud ki. Aro. Tapi ka matane. Maringengngi narekko ijamai ko masiji e. Tapi ako meloki mabbicara angke, meloki patanre angkena, jamai ko bolata sempajang sunna qabliyah ba'diyah. Jangan di masjid. Ya. Kalau muka si naik nilainya. Ya, aja tama capa-capa ri sesena sunna e. Pa engka toje tu tau liwe capana. Khususna urane, engka sunnana Nabitta biasa namaladde nacapa. Agero, batena teme. Magi batena teme. Iyaro urane biasa, sesa tomi, de to kapang gaga jamaata. Elena tona teme tettong, elena tona de nabbissa, agami najama, nagetti-gettimi. Parellu tapahang, Pak, di, iyaro paggetti e, tania pabbissa. Iya. Tania pabbissa itu paggetti e. Harus pakai air. Akko de gaga wai, bisa diganti. Bisa diganti pakai tisu. Tapi akko de, tapi parellu tapahang, de nawedding sembarang tisu. Tidak semua tisu boleh dipakai. Tisu apa yang tidak boleh dipakai? Tisu basah. Ya, de nawedding tapake tisu basah, meskipun harum baunya. Ya. Harus tisu kering. Magi, iyaro tisu basae de nafallesangngi najisi e, tidak mengangkat najis, nakia napatassanrami. Napatassanrami najisi e. Degaga tisu, batu. Alaki batu. Tapi sara'na onnaro, batue de namarica. Apa ko marica, de si nanessa tu. Marakko si matu, tapastikangngi. Jangan sampai batu si salah, de si namapaccing. Engka mana te manukna. De to tu nanessa. Degaga batu. Daung-daung. Jaji to. Tapi tapastikangngi, iyaro daung-daungnge tala, jangan sampai daung kate. Manras tu marupa, daung kate uammakengngi. Salah cedde tedde burane. Diperiksa. Gangkanna puraka maccarama, tappa nonnoi, tappa engka kasi'na supiri oto tere makkutana, "Ustaz, tepperajang ka dampa melo ka kasi makkutana." Makkeda, "Magaki, Pak?" Naseng, "Engka je nengka wettu, massike ladde ka teme, ufaleppanni otoe," naseng. Takkala ubukka toni, matengnga tona teme. Wettukku naro melo mabbissa, alla de pale gaga wai wala, de to gaga tisu. Melo ka cuku mala batu, tetti-tetti matu. Jadi makkedaka, "Jadi aga natajama, Pak?" Naseng, "Waggeso-gesokeng ko bangun koe." Wah. Naggeso-gesokeng ko bangun koe. I, jamaah dirahmati Allah, akko mapaccing mui ro agaga tonro maggeso. Nassa satu, ko mapaccing mua. Miko de napaccing yani. Apa burane sesa, Pak, liwa metto. Lo dere, otti naruntu, otti si natemei, otti si nageso. Batappo naruntu, batappo natemei, batappo si noro maggeso. Temi ko tembok-e, tembok-e si tegeso-geso. Iye wasengnge, ale mani sara aleta katenning wae. Iye na lebih mapaccing itu. Apa iye tu, agagatta narekko tetti'i, imma ge natetti olita, yarega natettiwi pakeatta, mancaji saba matu de nessa pakea, de nessa pakkasiatta. Apa magi onna wenni irampengekki makkeda, anajisikengngi pakeangnge mancaji sarai nessana pakkasiangnge. Jadi bebas dari najis itu menjadi syarat sah ibadah kita. Jadi muni sisebbu raka sempajang tajama. Akko de namapaccing pakeatta, de to gaga natarima Puang Allah Ta'ala. Jadi ini harus diperhatikan. Makanya di oroane, akko temeki sebisa mungkin tottudang, aja tamapperri-perri, dipakanjaki bissa-bissana. Urane tomi baka capa'na mappakko temehi. Apa makkunrai, alhamdulillah, mapaccing maneng batena. Apalagi makkunrai ya, maccane na maccarama, Pak, Bu. Depa gaga uruntu makkunrai kampong, makkunrai na teme tettong. Urane mappakko taliwe capa'na. Apa ko teme tettoni makkunrai salah sedde lempo e siwa. Ya, jadi ini yang ketiga yang mesti kita perhatikan adalah ingkarus sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita harus menghidupkan. Mulailah yang ringan-ringan, yang penting istiqomah ki jamai. Ya. Daripada massempajang duhaki langsung arua rakang tapi siseng siuleng, lebih baik dua rakang tapi esso-esso. Massempajang tahajjuki siseng nambah langsung 12 rakang, tapi nasiseng sitaung, lebih baik massempajang tahajjuki dua rakang tapi wenni-wenni. Istiqomahnya ini. Makanya ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Idza maridal abdu au safara kutiba lahu mislu ma kana yaf'alu muqiman sahihan." Narekko engka atanna Puang Allah Ta'ala, engka pakkasianna istiqomah najama, na kebetulan de nasempa jamai gara-gara malasai, yarega musafirei, kutiba lahu mislu ma kana yaf'alu muqiman sahihan, meskipun de najamai, tette icata najamai ro agagae. Pabbere jamaki, selalu berjamaah Isya di masjid, tapi tappa masemmekki, de tello masigie, tette engka appalatta tu. Esso-essoki massidekka subuh, setiap hari sedekah subuh. Tapi engka nengka wettu yallufai bawa dui ko masigie, sudah dapat pahalanya, namanya pahala istiqomah. Itu kanjana ko mannennung tajama pakkasiangnge. Passempajang duhaki, esso-essoki passempajang duha. Tiba-tiba mendadak ki jokka Makassar, de nasempa supiri oto paleppaki massempajang duha, kita tetap punya pahala, namanya pahala istiqomah. Iyaro kanjana. Jadi, sudah ada beberapa tadi yang kita sampaikan, to iya engkae nacacca Puang Allah Ta'ala, melo dakke Puang Allah Ta'ala, Puang, tafabeleka kasi iro. Jangan saya termasuk orang itu. Makanya selalu baca doa ini, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ta'atik." Eh, Puang, iya engkae patabbali atinna rupa tauwe. Tapatette kasi'na atikku ri agamata, ri atturusengnge lao ri aleta, supaya termasukki to salama lino nennia akhirat. Saya kira itu yang bisa kami sampaikan pada kesempatan hari ini. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.